My people, no be small drama o. Hey, this one na big drama wey dey go on for Ned Nwoko house. Because right now so, hey, dem let us know say Ned Nwoko so, wey happen to be the husband of Regina Daniels, don take action, like, e don take drastic action on nobody but Regina Daniels mama, wey we all know as Rita Daniels. Dem talk am say drama as Ned Nwoko allegedly threatened to ban Regina Daniels mother from setting her foot in his house following reports on new wife. Hey, hey, my people, dem say Ned Nwoko so wan finally ban Mama Regina, like, e wan put a stop make Regina Daniels mama so dey chook her leg for inside im house. Hey, even though e no dey stay with Regina Daniels, na im get the house. E talk am say Mama Regina so no go fit dey dey her corner dey control im house. E say because the other time wey e check, e no tell Regina Daniels mama say im go use the daughter Regina as im last bus stop. My people, some men get mind o. Hey, guys, at this point, some people come dey talk am say dem like the kind action wey Ned Nwoko wan take, because person like Mama Regina, according to some people, dem talk am say Mama Regina so need iron hand, but e no reach that one now. We all know say Regina Daniels mama so na woman wey be say she ready stand for her children back, because e get one time like that wey Regina Daniels mama so come come out, come let us know a lot of things, let us know how she suffer for her children. No be small thing. That woman went through a lot. Oh my God. Una see, I dey tell people say, come, if I see any single mother for Nigeria, I dey raise my hand give them, because to be a single mother in a country like Nigeria, where help no dey, oh my goodness, no be my mind. This woman so, Mama Regina talk am say she went through a lot. That is why when her daughter bring Ned Nwoko come, she interview Ned Nwoko and she do wetin? She accept am, because she promise her children say she go make sure say anything wey dem like, she like am with them. Because yes, so my people, no be small thing. Because according to Mama Regina, she talk am say make we forget the fact say she dey say she go through a lot. The way she take go through a lot, na still that way her children go through, because her children so, dem no enjoy at all. Na im make her so dey always dey do wetin? Dey succumb to their happiness and dey vex for their papa wey dey call Regina Daniels papa. Anyway, guys, you welcome back again to our corner. Abeg, if you dey watch us for the very first time, you dey highly welcome. Abeg, like and follow our Facebook page. If na for YouTube you dey watch us, abeg, like and subscribe to our YouTube channel. Guys, share this video. If na for TikTok you dey watch us, abeg, like and follow the TikTok handle. My correct, correct people, my ogbonge people, hey, my people, my people, wahala be like wetin again. Dem say right now so, hey, dem say immediately Ned Nwoko hear wetin happen. Una know say yesterday for here so, na im rumor go about, and that news, dem let us know say that news so fall in the internet 2 days ago, wey dem let us know say Chika Ike so don go extra mile, wey people come dey vex for Mama Regina. Dem come dey talk am say, Mama Regina, see, you na popular person. For the fact say you na still popular figure and you know say your hand clean, wetin make you no break silence? Like, wetin make you no debunk anything if actually say na lie Chika Ike talk? Because last year for here so, e be like say na few days to Christmas or so, if I'm not mistaken, na im Chika Ike come out, come let us know say Mama Regina go extra miles. Oh my God, like, I don't know if I should call that desperation or I should call it love. Whether na the love wey she get for Regina Daniels so, na im make her go extra miles. That part so, guys, I no understand. Because for real, I go talk true on this one. Una know say I dey always dey talk the truth. For those wey dey vex say, "Come, e be like say you dey side." No, I no dey side them. Wetin una no understand be say, una know say Chika Ike so, make we talk true. Chika Ike was there before Regina Daniels, but she refused to marry Ned Nwoko. She refused to give Ned Nwoko popularity. I no know if una dey understand me so. After Regina Daniels don chook her head, give Ned Nwoko the popularity and all that, na im Chika Ike come come from nowhere, come say wetin, she wan take over. I no know if una dey understand me so. And this recent one so, after Regina don work her ass, una think say to do campaign na beans, a lot of sleepless nights and all that. If una even watch that video far back then, I go see am say Regina come lean, and now she dey get her body back, because na now she come dey sleep. Then right now so, wey be say she suppose dey enjoy wetin she labour for, na im Chika Ike come shook head. Right now so, Mama Regina dey talk am say if to say na another person entirely, she for no too vex. Even though she go vex, e no go reach the one of Chika Ike, wey be say Chika Ike so know the genesis of all this thing. Right now so, guys, we get one news wey dey go up and down, be say I go tell una very, very soon, maybe for the next video. So right now, they come let us know say, due to the doings wey be say Chika Ike come come out, come let us know say Mama Regina go extra miles, come go pay people, pay agbero. Hey, I no wan use the English name, but I dey very sure say una understand. Hey, pay them, make dem go kpake Chika Ike so, make dem even delete am or give her lesson of her life. If I talk that part, I know say una understand me so. Because of this platform, I no go fit open my mouth talk am finish. I go just dey abbreviate am small small. Una dey see am so. So God so kind. Na make me dey tell people say, see, for this life, if you dey do good, make you do am well. Hey, especially when you say you get some kind area boys, dey show love o, because that thing, hey, e dey go extra miles. They say if to say because of the love wey Chika Ike dey show so, wey be say one of them know Chika, one or no, know am say Chika so too correct. You no fit see am say she dey drive, maybe say you hail her mama, wey she no go drop, she go drop because she know say guys must chop. That kind thing. And some kind ones, there's some guys even talk am say they even go dey meet her for some places. She go even give them. She go settle them because she know say e no easy. Hey, when that person see Chika Ike picture, now he say, "No, no, no, no be Chika." Now he come call Chika, come tell Chika everything. Now Chika Ike come come out, come warn Mama Regina. But people dey talk am say they no believe that part. Based on say Regina Daniels, ma right now, she come dey cry. They say she for come out, come talk am say Chika dey lie. But right now, e come be like say e dey too late because Ned Nwoko right now, we hear am say Ned don dey vex like say tomorrow no dey. And Ned right now, hey, they say Ned wan ban the Regina Daniels mama so, or he don ban am, make she stop dey put her feet for im compound, for im house. Say because she no get right to dey control im house. Hey, my people, say because the way e take marry Regina Daniels, na that same way, hey, hey, na that same way e still marry other wives. Other wives mama no dey talk. Who come be Mama Regina? So henceforth, for Regina Daniels mama so to go extra miles, make e do wetin? Hey, say e don put a stop. Make Mama Regina, wey dem dey call Rita, make she no step her foot again. Una see the whole thing. Make I show una again. So say make she no step her foot again for im house. My people, this one get as e be o. Right now so, people dey say make Regina Daniels mama so, make she come talk. At least whether she come talk, Ned go have mercy on her. And I don't know, anyhow matter take dey go on sha. If update come up, I'll still come here, come let una know wetin dey happen. I'll see you all in my next video. Una bye bye.